Күндү бар дьоммут, эһиги ала-чуо биэрии алтыс таһаарыытын көрөҕүт. Эһиил 2022 сылга Саха Республиката тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтиэхпит. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит онно ананар. Устуудьуйа ыалдьыта сахалар тумус туттар уопсастыбаннай диэйэтэлбит, учуонайбыт уонна педагогпут, Саха Кэнгириэһин бас-көс киһитэ Иван Иванович Шамаев. Уйбаан Уйбаанабыс. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах бу каналы көрөөччүлэр, эһиэхэ барыгытыгар эҕэрдэ. Дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Дьэ Уйбаан Уйбаанабыс кэлэр 2022 сыл Сахабыт сиригэр туох суолталааҕый? Ону кылгастык быһааран кул. Бу кэлэр 2022 сыл дьиҥэр биһиги өр кэтэспит даатабыт буолар. Ол кэлэр сыл, сүүрбэкки сыл муус устар 27 күнүгэр Саха Республиката үөскээбитэ, тэриллибитэ 100 сылын туолар. Ити 100 сылыннара өттүгэр сүрдээх уустук быһыыга майгыга барбыта. Саха сиригэр гражданскай сэрии буола турар этэ, күлэпсилэнэ турар этэ. Бу бүттүүн оттон саха нэһилиэнньэтэ даҕаны өрө туруута диэн өйдүөххэ сөп. Итини историктар сыыйа мөккүһэн-мөккүһэн итинник санааҕа кэлбиттэрэ. Уонна буоллаҕына бу биһиги политиктарбыт, биһиги революционердарбыт дии дьоммут Аммосов, Барахов, Ойуунускай уонна да атыттар саҥа үөскээбит сэбиэскэй былааһы кытары бииргэ үлэлээннэр үөһээ былааһы тылларыгар киллэрэннэр ити дьэ туох ылыллыбыта декрет диэн ааттанар этэ. Вот ити декрет ылыллаатын кытары гражданскай сэриигэ Саха сиригэр умуллубутунан барбыта. Онон уонна оттон түмүгэр Саха Республиката үөскээбитэ. Оччотооҕу аата Саха АССР диэн этэ, кылгатан эттэххэ, ол аата Саха Автономнай Советскай Социалистическай Республиката диэн ааттаах этэ. Онон суолтата итинник. Ол аата биһиги сахалар судаарыстыбаннаспыт үөскээбит сыла, кэмэ ити буолар. Өрөспүүбүлүкэ күнүн дьэ элбэхтик тэрийсибит киһи быһыытынан ахтан аас эрэ. Хаһааҥҥытааҕар да үрдүк таһымнаах, өрө көтөҕүллүүлээх өрөспүүбүлүкэ күнүн бэлиэтээһин хас сыллаахха буолбутай? Дьэ, итиннэ мин Мария маннык эппиэттиибин. Дьиҥэр, биһиэхэ билэргэ курдук суверенитет 1990 сыллаахха ылыныллыбыта. Суверенитет туһунан декларация. Вот. Онтон дьэ 92 сыллаахха Саха Республикатын Конституцията ылыллыбыта. 92 сыллаахха ити республика тэриллибитэ 70 сыл ааспытын кэннэ. Вот. Онон ити 92 сылтан хаҕалаан диэххэ сөп бу күнү сүрдээх оттон өрө күүрүүлээхтик бэлиэтээһин хаҕаламмыта. Ити буоллаҕына судаарыстыбаннай таһымҥа барар этэ. Отон ити кэмҥэ дьиҥэр дьиҥнээх суверенитет кэлэн ааспыта диэххэ наада 10 сыл устата 92 тыһыынча сылга дылы. Вот. Онон буоллаҕына ити кэмҥэ отон билэргэ курдук биһи бары билэбит ити кэмҥэ Михаил Ефимович Николаев президент этэ. Вот онно кини бэйэтин быһаччы салайыытынан бу туох республика күнүн бэлиэтээһин буолар этэ. Онно итиннэ дьон улустанан халҕаһалыы устар этэ. Онон ити кэмнэргэ ити уонча сылларга барытыгар даҕаны барыта өрө күүрүүлээхтик барбыта. Онтон бу 2001 сыллаахха итинник бэрээдэктээх тиһэх хаамыы буолбута. 2001 сыллаахха. Мин ону олох үчүгэй баайтык өйдүүбүн. Онно отон колонна өрүүтүн буоларын курдук. Туохтан доҕордоһуу болуоссатыттан барбыта уонна Ленин проспегынан туохха Орджоникидзе болуоссатыгар киирэр. Ол киирэн киирбитин кэнниттэн ити сыл ити билигин Ойуунускай памятнигын кэннигэр турар маннык арка баар дии. Өстүөкүлэ курдук арка. Онно ити уруктаах, бичиктээх дии. Ити арка буоллаҕына миэстэтин була илик этэ, то памятник то еще суох буоллаҕа ити. Вот. Ону буоллаҕына бэттэх оҕус туох диэки өссө ортотуттан ити Лена диэки, Лена гостиница диэки арый бэттэх туруорбуттар этэ, то быстах кэмҥэ. Уонна онно туох оҥоһуллубут этэ, киһи таххан турар площадката. Подиум диэххэ дуу, онно буоллаҕына ол үрдүгэр халайааччылартан Михаил Ефимович эрэ таххан турбута. Уонна буоллаҕына Андрей Савич Борисов. Уонна мин онно үөһэ үс атын дьоннор баалларын үчүгэйдик өйдөөбөппүн. Отоҕуччутааҕы хаартыскалары өйдүөххэ сөп. Уонна буоллаҕына сүрдээх кылгастык барбыта. Тыл этии. Итиннэ Андрей Савич эрэ тыл эппитэ. Вот онтон дьэ туох бүттэ диэн буолбута. Ити кытыһынча биир сыл муус устар хүрбэкки күнэ. Инньэ гынан мин бу тон хэрэйбитим бу маннык бу хаамыы бүтэһик диэн. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына ол бу билигин кэлиэхтээх кэм тыына онно сүрдээҕин биллэр этэ. Үрдээн биллэр этэ, барыта уларыйбыт, уларыйбыта диэн. Уонна оттон итинник ситуация буолуон сөп диэн биһиги оттон очотооҕуга Ил диэн партия тэрийэ сылдьыбыппыт. Ол иннигэр Сайдыс диэн түмсүү тэрийбиппит. Онтон аны Ил диэн партия тэрийбиппит. Тоҕон сыллаахха. Итиннэ биһиэхэ оттон туох өй угааччы лидербыт Николай Дмитриевич Кириллин кини өрүүтүн этэр этэ. Туох диэн бу билигин улахан транснациональнай компаниялар хаҕаһыйа кэлиэхтэрэ, балаһыанньа уларыйан киирэн барыаҕа, былаас эмиэ уларыйан киирэн барыаҕа, онон биһиги эрдэттэн бэлэмнээх буолуохтаахпыт диэн. Ол иһин буоллаҕына кини ити Ил партия салайааччыта буолбута. Эп вот онтон Сайдыска буоллаҕына Петров Егор Егорович диэн киһи алайааччы этэ, мин буолла холбуйааччы курдук этим, Николай Дмитриевичтыын. Онтон дьэти Ил диэн партия тэрийэбит. Инньэ гынан ол тэрийэбиттэн тоҕон сыллаахыттан биһиги тоҕон аҕыс сыллаахха өйдүүбүт бу билигин политическай охсуһуу күүһүрэр диэн. Ол иһин дьэти итинник хардыыны оҥорбуппут. Онтон ол 2002 сыл кэлэр. Ити 2002 бииргэ оҥоһулунна, 2002 сыл кэлэр. Дьэ, мин оттон ол күн площадьтары кэрийэн көрөбүн. Учумпу. Туох да суох. Онтон дьэ кэпсэтэбит бэйэбит ыккардыбытыгар. Ити 2002 сыллаахха биһиги били туох кыра партиялар бобуллан хаалбыттара хогуонунан региональная партия диэн буолар буоллаа дии ол ил партия. Онон буоллаҕына салгыы биһиги хайда үлэлиибитий диэммит Саха общественный киин диэни тэрийбиппит ити 2002 сыллаахха. Вот. Ону дьэ ол ол чэрчитинэн эмиэ мустан кэпсэтэр буоллахпыт дии. Ол кэпсэтэрбитигэр буоллаҕына дьэ бу республикабыт күнэ буолан ааста. Эмиэ Николай Дмитриевич кэпсиирин өйдүүбүн. Онно дьоннорбут, депутаттарбыт мустаннар туохха опера уонна балет театрыгар саһан олорон мунньахтаабыттар үһү диэн күлэр. Онтон буола болуосаттар кубус кураанахтар. Ону мин оттон кэриэһэ диэн олох илэ харахпынан көрдөҕүм дии. Дьэ бу маннык балаһынньа үөскээн эрэр эбит, маннык буоллаҕына бу республикалары тууйуу, хам тутуу күүһүрүүһүк диэн оттон өйдүүр буоллахпыт дии. Онно киһи улаханнык туохтуу сатыаҕай, бутуллуоҕай. Дьэ онон 2003 сыллаах хаамыыны биһиги тэрийэбит. Ол гынан баран ханаан көрүҥ, ол оччотооҕуга ким да итини өйүүр, өйдүүр кыаҕа суох, ол атын кэм этэ. Ити билигин балаһыанньа ити уларыйан ити дьон политическай актыыбынаһа быдан үрдүк, ото оччотооҕуга букатын атын халлаан этэ. Ол таххарбытыгар оттон биһиги отучча киһи буолан хаампыппыт буолуо. Сүүрбэ, отучча. Ону тон биһиги ол Николай Дмитриевич, Валерий Николаевич Лукопсов иҥин буолабыт уонна буолла ыччаттар онно кинилэр так түмэннэр диэннэр тобуллар диэннэр тобуллар биһигини кытта тахсаллар. Ол аата чэ уонча ыччат, уонча бу биһиги хаастаах общественниктар буоламмыт таххабыт. Онон онтон араас били ыалдьыттар истибит дьоннор ол кэлэннэр хаамаллар. Ол гынан баран ол хаамыыбыт проспегынан буолбат. Биһиги буоллаҕына туоҕунан барбыппыт. Белинскэйинэн, Белинскэй уулуссатынан эргийэн туохха таххыбыппыт. Ити Октябрьскайга турар таҥара дьиэтигэр. Онно онно Ксенофонтов Павел туга турар өйдөбүнньүгэ. Онно хибэккэ ууран ааһабыт. Онтон халгыы барабыт. Халгыы бараммыт эргиэн-эргиэн ол туохха Аммосов Аммосов уулуссатыгар Аммосов музейыгар кэлэбит. Онно онно дьэ Аммосов барельевигэр, этон бүүһүгэр онно туох эбэкки уурабыт. Дьэ итигирдик 2004 сылга буоллаҕына туох болуоссаттарга ити ити 2003 эмиэ болуоссаттар кураанах тураллар. Онтон 2004 сылга дьэ үс болуоссакка үһүөннэригэр туох буола турар. Оонньуулары тэрийэллэр. Биһи буоллаҕына хаамыы тэрийэбит. Аны били оонньуулар тэриллэ турар дьон мустубут буоланнар били батыһаллар, халҕаһалыы. Хөп, онон ити кытынча түөрт сыллааҕы итээн этэр өрө күүрүүлээх хаамыҥ диэн курдук өйдүөххэ сөп. Хөп. Вот, онтон дьэ араас сылларга то араастык барар. 2005, 2006 итинник маарыннаахтык барар. Ол гынан баран, дьэ 2007 сыллааҕы дьэ биһи өйбүтүһэн аабытыгар инэн хаалар курдук ыараханнык барбыта. Онно дьэ бобуу, хаайыы, көҥүл үһүгүн биэрбэккэлэр, иҥиннээбэккэлэр тахсыахпытыгар дылы көҥүлбүт чахчы маннык илиибитигэр маннык сөбүлэһиннэрии диэн согласование диэн докумуону туппакка сылдьаммыт таххыбыппыт. Эпти. Уонна буоллаҕына хаҥа маннык Ленининэн баран истэхпитинэ уолтан туораппыттара. Уонна буоллаҕына биһиги аны уулусса кытыытынан барбыппыт. Тоннулаата тротуарынан диэххэ сөп. Аттаах полиция бөҕөтө. Ол онно ити ким аатырбыт маннык хаартыска баар. Багдарыын Сүлбэ соҕотоҕун иһэр. Отон ону хайдах ойдоон аалбыт били бары онон мана хааман иһэр буоллахпыт. Хөп полиция аттаах полиция баар, хатыы полиция баар. Багдарыын Сүлбэни була механаабар үс өттүттэн полицейскайдар күөйдүүллэр. Үрдээх символическай ыарахан хаартыска баар. Ити бу хасын эмиэ тахан кэлиа ким эрэ биир барыгыга. Миэхэ ол хаартыска бэйэтэ подлиннига баар этэ. Оны ити көрдөөтүм да ити булбатым. Ол арааһа барбыт быһыылаах. Итигирдик, онон буллаҕына ити 2007 сыллаах итинник ыараханнык барбыта. Онтон 2008-9 сыллар олох үчүгэй иттик. Оттон ким даҕаны бохсубатаҕа, хаайсыбатаҕа буоларын курдук Ол буолбут. туохтан тутулуктааҕый? Холобура, историческай историческай чахчы буоллаҕа дии. Оттон докумуонунан бигэргэтиллибит күн буоллаҕа дии. Ким эрэ айан таһаарбыт күнэ буолбатах. Оччоҕуна тоҕо итинник буолан Отон буоларый ити биһиэхэ? ити быһаарыыта туох уһун итини ону мин ол холобура билигин бу биһиги бу биэриибит тугунан рамкатынан кэпсиэтир буоллахпына кылгатан кэпсиэтир буоллахпына били телеграмный текст тиэкиһинэн этэр буоллахпына хайдаай диэ бу республикалары тууйуу кинилэр үөскээттэрин кытта хаҕаламмыта 1922 сылтан диэххэ сөп холобура биһиэнэ Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, ити республиканы үөһэттэн таҥара олохтообут диэн буолбатах. Сөп, төһө даҕаны холобура Ленин бу нациялар бэйэлэрин бэйэлэрэ быһаарынар бырааптара баар диэн, право нации на самоопределение диэн маннык формулировкалаан советское государство тугар акылаатыгар уурбут, уурбут да эбит буоллаҕына, эпти ол гынан баран Ити маарын тэппитим курдук биһиги республиканы ыллыбыт сүрдээх уустук балаһыанньа буолбута. Өскөтүн үрүҥнэр өрө туруулара буолбатаҕа эбитэ буоллар, биһиги дьоммут турууласпакка олорбуттара эбитэ буоллар, республика суох үөскээбэт. Онтон туран буоллаҕына, дьэ республика олохтонно. Ол аата ити туоҕунан утары туруунан, күрэхтэһииннэн, мөккүөрүнэн хаан тохтуулаах, уонунан тыһыынча киһи сиэртибэлээх республикаланабыт эпти. Вот. Ол кэнниттэн ити биһиэхэ эрэ буолбатах, оттон бары кэлин үөскээбит республикалар бары оннук үөскүүр буоллахтара ити. Сөп? Ол кэнниттэн буоллаҕына туох ити 25 сылларга билигин туохха киирбит, отон билигин архивка баар биллэр тарҕаммыт Сталин этиитэ баар. Сталин этиитэ баар, ол 25 сыллардаах этиитэ. Олох кэлиҥҥигин буолбатах. Туох диэн? Бу биһиги национальнай политикабытын сыыһа өйдөөннөр. Бу тугу туох диэн буквально ылынаннар диэн. Буквально ол ата биһиги эппиппитин курдук ылынаннар диэн бу кытыыга баар эдэр коммунистар дьиҥнээх суверенитеты туруорсаллар диэн. Ону буолбатах диэн. Ону буолуохтаах диэн кини этэр. Ити дьэ сүрдээх элбэҕи элбэҕи туохтуур, элбэххэ киһи хараҕын арыйар фраза Сталин этиитэ. Эпти. Ол аата буоллаҕына бу биһиги республикалары тэрийдибит. Ол, ол тэрийбиппит буоллаҕына баар ол гынан баран эһиги отон наһаа барма диэн. Дьиҥнээх ис хоһооно. Эпти. Оннотон кэлин даҕаны бу холобур 4-5 сыллаахха дылы сэрии буола турдаҕына сэрии бүтүүтэ даҕаны республиканы Дальний Восток туохха холбуһатаабыттара ити Магадаҥа холбуһатаабыттара Даль золото диэн тугунан тэрилтэннэн итиннэ буоллаҕына эмиэ улахан күүстээх үлэ бара сылдьыбыта уонна кэлин 60 сылларга эмиэ оннук эмиэ эргийэн кэлэ сылдьыбыта бу Магаданы кыттары холбуохха диэн итиннэ бастакыга улаханнык туруласпыт Илья Егорович буолар. Вот. Онтон туран буоллаҕына иккис түгэҥҥэ ким Семен Захарович Борисов буолар. Вот ити кинилэр ити история ити өттө үчүгэйдик чуолкайдык суруллубатах тоойдохына ити туох утарыта туруу киирсии барыта остуоланынан барар. Бу билигин ити кыра-кыралаан ити быктардылар. Холобура Афанасий Павлович Кириллин кинигэтигэр ити Семен Захарович Борисов туһунан ити этиллэр. Соторутааҕыта Борисов туһунан кинигэтэ хастаһылаата тахсыбыта. Онтон туран буоллаҕына Андрей Иванович Захаров кинигэтигэр кинигэтэ кини туһунан кинигэ тахсыбыта. Ол онно буоллаҕына бу Илья Егорович туруулаһыыта онно баар. Кинилэр ити, ити ол ким Захаров бэйэтэ Илья Егорович буолан ити кэмҥэ эмиэ ыктара сылдьыбыттарын туһунан баар. Онон буоллаҕына, онтон буолу билигин бэккэ билэбит дии, туох диэн. Дойду салайааччыта этэр дии. Бу республикалар диэни Ленин оҥорбута уонна онтуката туох Россияҕа атомнай буомбаны укпу курдук буомбаны уган аспыт курдук туох буолбута диэн этэр. Оттон бу Россия анныгар буомба буллубутун курдук диэн ити кини этэр хэптиэ. Онон буоллаҕына билигин эмиэ республикаларга сыһыан эмиэ сыһыан эмиэ итинэн өйдүөххэ сөп буоллаҕа Ол иһин дьэ ол ити 2007 сыллаахха ити үрдээх ыараханнык барар. 2007 онтон 2008-ка президент ким буолар? Медведев, ол иһин буоллаҕына ити сымнааһын барар, 12 сылга дылы сымнаҕастык барар. Дьэ бу статуспутун, бу ааппытын хайдах көмүскүүбүтүй? Салгыы хайдах дьаһанабытый? Ханнык хайысхаларга, эйгэлэргэ болҕомтобутун ууруохтаахпытый? Билигин. Вот эти туох бастакытынан үрдээх үчүгэй вопрос, иккиһинэн буола үрдээх уустук вопрос. Маннык холобура эппиэттии охсорго. Отон республика диэн бастакытынан бу республика территориятыгар олорор норуот бэйэтин өйө-санаата буолар. Биһи билигин хайдахпытый? Дьэ бу суверенитеппит сымыйа, туохпут республикабыт сымыйа, бу туохха наадалаах Ил Түмэни иҥин диэн итинник эмиэ этэр дьоннор бааллар. Бааллар. Элбэхтик да диэххэ. Вот. Ити санааны аһаа баһыйдаҕына, ити туохха маарынныырый холобура оҕо ийэтигэр атаахтаан, хаппырыстаан ылан оонньуурун быраан иһэр. Этти бу атын оонньуур, миэхэ бу оонньуур наада, эн бу оонньууру биэрдиҥ диэн баран ылан быраан кээһэригэр маарынныыр. Итинник буолумуохха наада. Ити Өйдүөххэ наада, республиканы тутан олоруу ол норуот бэйэтин кыһалҕата. Биһиги төһө кыалларынан ону бэйэбит ситиһаатыахтаахпыт. Дьэ бу Москва инньэ гынна, биһиги халалтабыт инньэ гынна диэн ол онтон дьэ ол туохтаан ханаабыт түспүтэ буолан эҥин араас буолбаккабыт. Это биһи төһө кыалларынан республикабытын көмүскүүргэ дьулуһуохтаахпыт. Ити холобура хаамыылар да буоллуннар, республика күнүн бэлиэтээһин да буоллун. Аны туран буоллаҕына, дьэ билигин туох диэн этиэх сөбүй? Дьиҥнээх тугунан хайдах баарын көрөн этэр буоллахха, билиҥҥи Конституцияҕа биһи билиҥҥи сокуоннарбытыгар, сокуоннарбытынан көрөн этэр буоллахха, республика уобаластартан уонна кыраайтартан, ол аата билигин баар губерниялартан биир эрэ уратылаах. Ол уратыта буоллаҕына, биһиги республика судаарыстыбаннай тыллаах буолар бырааптаахпыт. Бу нуучча тыла уопсай российскай государство уопсай государственнай тыла. Ону таһынан биһи холобура сахалар саха тыллаахпыт, татаардар бэйэлэрэ тылларынан икки судаарыстыбаннай тыллаахпыт диэн. Хөп. Ити быраап эрэ баар. Ити эрэ уратылаахпыт. Ити эрэ уратылаахпыт. Уонна буллааны эн холобур экономическай өттүнэн, политическай атын да өттүлэринэн атын туохтаан тугуҥ хуох, уратын хуох. Хатты. Аан маҥнай били тоҕуон сылларга хаҕана хина ити туара баар этэ. Холобура Саха Республиката бэйэтэ представительстволана ген сылдьыбыта дии. Ити политическай быраап курдук көрүөххэ Ол итилэр бары итилэр бары хабыллыбыттара. Экономическай өттүнэн эмиэ Экономическай өттүнэн буоллаҕына ох экономическай өттүнэн баар этэ диир устук. Ол гынан баран хайдах диэн этиэххэ сөбүй холобура республика буолан биһиги өттүн бэйэбит үрдээх элбэх преференцияны ылбыппыт, АЛРОСАны, АЛРОСА диэн үрдээх үчүгэй интэриэһинэй тэрилтэ тэриллибитэ эпти. Вот онтон ити эмиэ дьон норуот туруулаһыытынан туох АЛРОСАны биһи өссө тутан олоробут. Атын атын ханнык ханнык да республикаҕа итинник тэрилтэ суох. Ол 2001 сыллаахтан саҕалаан АЛРОСАны былдьаһатаабыттара. Уонна олох букатын аан маҥнайгыттан тугу да ылан биэрбэт курдук билдьир былааннаахтар этэ. Уонна олорон биэрбиппит эбит буолуо, турууласпатахпыт эбит буолуо, билигин туох да суох буолуо этэ. Онтон туран буоллаҕына биһи билигин туохпут ити туох аҕыс алмазная провинция аҕыс бырыһыана баар. Ити кыра буолбатах, улахан. Республика 32 бырыһыаннаах этэ, онтон хэттэтэ тыламмытын кэннэ билигин хүбэ биэс туга блокирующай пакет акций диэн буолар. Ол, ол баар. Сөп. Итиннэ биһиги тугу сүтэрдибит диэҥҥэ биһиги бу АЛРОСА компания бу тугун баайын-дуолун ол республика бас билиитэ этэ диэн. Дьэ бу маны биһиги Российская Федерация правительствотыгар бас билии быһыытынан биэрэргэ күһэллибиппит. Ол гынан баран туруорсуу күүһүнэн, бу общественность туруорсуутун күүһүнэн биһиги туох этистибит Ити арбитражнай суутунан барбыта, үрдүкү арбитражнай суут быһаарыытынан ити итиннэ республика үтэрбит холобура үбүн компенсациялыыр уураах ылыллыбыта. Ол компенсация оҥоһуллуутугар ити холобура Бүлүү ыала федеральнай буолбута, туохтар аэропорттар федеральнай буолбуттара эпти. Онон буоллаҕына өссө элбэх эпти. Уонна самое главное ити НДПИ диэн баар налог на добычу полезных ископаемых диэн. Ити буоллаҕына алмааска 100% буолбута. Вот. Ити инньэ гынан холобура билигин НДПИ-ни биһини иһин биир биһин биир үрдүгү ыла олоробут ити алмаас хаччатыгар эпти. Вот. Ону буоллаҕына өскөтүн биһиги дьэ бу аа дьэ бу Россия ыла хата ылан эрэр хайда итинник бу баҕайыный диэн өһүргэммитэ буолан бараммыт олорунан аспиппит эбит буоллар барыта бараан быт. Ити ити суох буолуо этэ. Онтон дьэ ол киирсэн харсан туохтаан бу холобура бэйэбит туохпутун бу оччотооҕу Ил Дархан президент Штыров этэ. Штыров этэ правительство председателя Егор Афанасьевич Борисов этэ. Вот ити кэмҥэ холобура туох диэххэ сөбүй кинилэр били бу общественность киирсиитигэр онно тирэҕирэннэр Итинник боппуруостары туруора кыахтаммыттара, ол үрдүк арбитражнай суутка таһаарар иһин кыахтаммыттара. Ол эбэтэр дойдубут, өрөспүүбүлүкэбит сайдыытыгар үрдүкү былаас эрэ буолбакка, көннөрү дьон, уопсастыбаннас, олохтоохтор бары быһаччы дьайыылаах буоллахтара дии. Билигин утумнаахтык үлэлиир уопсастыбаннай түмсүүлэр ханныктарый? Оттон ити биһиги оттон бу 2019 сыллаахха тэрийбит Саха Кэнгириэһэ диэн түмсүүбүт иккиттэн тахха сыл үлэлээтэ. Эпти. Мен ахпар үрдээх түмсүүлээхтик уонна таһаарыылаахтык үлэлиир диэн өйдүүбүн. Сөп. Уонна буоллаҕына билигин республика уопсай политическай балаһыанньатыгар дьайар диэн өйдүүбүт бэйэм. Аны туран буоллаҕына ити Бүлүүгэ буолбут аварияттан хаҕалаан ити экологтар түмсүүлэрэ үөскээтэ. Мин бу үрдээн ыһын бу экологтар түмсүүлэрин. Кинилэр үлэлэрин таһыма бу урут аан маҥнай били тоҕуон сылларга үөскээбит холобура Бүлүү иҥин диэн экологическай хамсааһыннар таһымнарыгар таҕыста. Таһымнарыгар таҕыста диибин, онно үрдэ элбэҕи быһааран олороллор диэн өйдүүбүн. Уонна өссө кыахтаах, билигин ити өссө бии тэнийэн хайдан иһэр кыахтаах диэн көрөбүн. Билигин экология өттүгэр тыын кыһалҕа ханныгый? Ханнык кыһалҕа сытыытык турарый билигин? О, дьэ, ити вопрос буоллаҕына ханна боппуруос суоҕуй диэн ыйытыаххын сөп. Туох да барыта боппуруос буоллаҕа. Ити холобура ол алмаас хостооһунун боппуруоһа ити өрүү баар турар боппуруос. Ол Бүлүүнү киртитии боппуруоһа ити та туох ол били кирдээх туттуллубут ууну тоҕон кээһии хин биир хылтан хыл ыйтан ый бара турар диэн көрөбүн. Ити итиннэ хаһан да бүппэт үлэ баар. Аны буоллаҕына көмүс хостооһунугар ити артыаллар үлэлииллэр. Ити холобура итиннэрин билигин диэки сүрдээх туох отон торҕоннук айылҕаны үлтү кэһэн хостуолулары билэбит. Онон ханна проблема Ойууру кэрдии. Ойууру кэрдии дьэ бу эмиэ ыган кэллэ. Бу манна буоллаҕына үһүрдээх күүстээх эмиэ хамсааһын буолан ити билигин тохтоппут курдук буолан олоробут. Ити эмиэ итини эмиэ мин үрдээн биһириибин. Так, оннотон ити ити икки хамсааһыҥҥа биибин этиэхпин баҕарабын ийэ тыл кэскилэ диэн түмсүү сүрдээх үчүгэйдик актыыбынайдык үлэлиир. Бу саха тылыгар үрдээх уустук кэмнэр үөскээтилэр. Ол ханнык да федеральнай политиката суох. Бу гаджет, интернет тарҕаныытын түмүгэр оҕолор бу бэйэлэрэ сыстан эрэллэр диэн ити билэбит. Бэл тыа оҕото билигин нууччалыы тылланан эрэр диэн. Инньэ гынан дьэ бу хаамай уустук уонна туох быһаарыылаах түгэн үөскээтэ диэн саныыбын. Ону буоллаҕына бу куоракка туохтар общественниктар, учуонайдар, педагогтар, тон учууталлар игин түмсэллэр ийэ тыл кэскилэ диэн үөскээтэ. Бу ийэ тыл кэскилэ буоллаҕына дьэ бу боппуруоска бар өттүнэн дьарыктаныахтаах, үлэлиэхтээх. Кинилэр бэл ити улуустарга сылдьыбыттара, былырыын ити коронавирус тарҕаныан иннинэ үлэлээн испиттэрэ. Уонна үрдээх отон дьайыылаах буолуох курдук дии саныыбын. Онон бу үлэ тэнийэн иһиэн наада диэн баҕарабын. Билигин оттон онлайн форматынан үлэ бара турар дии. Отон араас форматынан билигин үлэлии тураллар. Буолар. Мин манна биири этиэхпин баҕарабын. Чэ, ол нуучча тылыгар көһүү, оҕо аймах ыччат нуучча тылыгар көһүүтэ гаджеттан уонна тип уопсайынан информационнай технология сайдыытын сайдыытыттан быһаччы тутулуктаах буоллаҕа дии диэтиҥ. Аха, федеральнай политикаттан даҕаны тутулуга суох бара турар диэтиҥ дии. Аха, ол гынан баран мин санаабар оттон национальнай политика күүскэ ыытыллыахтаах дии саныыбын. Аха, бу национальнай политиканы ким оҥоруохтааҕый уонна уопсастыбаннас ити национальнай политиканы оҥорсор кыахтаах дуо? Оттон биллэн турар, хайа да бириэмэҕэ ити политиканы общество бэйэтэ оҥорбут. Национальная политика. Ханнык баара кэмҥэ. Ханнык баара кэмҥэ. Ол ону былаас көннөрү били хөблөһөннөр эрэ эрэр буоллаа дии. Ылынар, ылыммат эрэ ылымматаҕына репрессиялыыр, ылыннаҕына оттон олоххо киирэн иһэр диэн буоллаа дии. Ол гынан баран туох баар өй-санаа аан маҥнай биллэн турар дьон бу общество араҥатыгар үөскүүр. Уонна дьэ ол таххан иһиэхтээх. Айдаан, кэҥээн иһиэхтээх. Онтон биһи билиҥҥи балаһыанньабыта биллэн турар федеральнай политика хабыдыаллаабат диэн буолбатах. Дети холобура эппитим де биһи билигин уратыбыт диэн судаарыстыбаннай тыллаахпыт диэн. Онтон буллаана соторутаата дьэ бу биир Соҕотох уратыбыт буолан таҕыста дии. Да, соторутаата биир туох учуонай үһү. Федоренко диэн киһи тыл эппитэ дии. Государственнай тыллары республикаларга көтүрүөххэ, суох гыныахха, ол оннугар буоллааны бу тыллара официальнай диэн ааттыахха диэн. Дьэ ити ити буоллаана туох биир курдук буоллаҕына көннөрү киһи эппитин курдук, ол гынан баран ол Федоренко диэн киһи депутат да буолбатах, эбэтэр холобура чиновник да буолбатах. Вот ол гынан баран буоллаҕына ити ийэ истээх, итини итинниктэн аҕалаан тэнитэн государственная политика эмиэ кубулутуохтарын сөп. Ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына туох отон бу саха тылын үөрэтиигэ хааччахтар мэһэйдэр бааллар. Ол ол өйдөнөр. Ити холобура ВПР хайаан да нууччалыы барыахтааҕа диэн ити да да ити итинэн ыгыы баар. Уонна буоллаҕына ол туох саха тылын чааһын эмиэ кээмэйдииргэ тиийэҕин, аҕыйах гынарга тиийэҕин, то таханы буоллаҕына билигин наһаа элбэх эбэһээтилинэй туохтар чаастар элбэхтэр. Ол чаастарга ыктараҥҥын ол төрөөбүт тылы эмиэ харбыйарга тиийэҕин. Ити кырдык эмиэ элбэх эттиэ. Вот ону таһынан буоллаҕына ол ону үрдүнэн ити туох үөскээтэ ити ол гаджет проблемата. Онтун буоллаҕына киһи психологиятын кытта сибээстээх. Онон буоллаҕына дьэ бу ийэ тыл кэскилэ даҕаны, ол хакан гириһэ даҕаны, онтон атын даҕаны түмсүүлэр эмиэ бааллар. Олору ити барыларын ааттыр кыахпыт суох. Бу үлэлиэхтээхтэр федеральнай хонууга эмиэ үлэлиэхтээхтэр. Улахан политика хонуутугар үлэлииргэ күһэллэллэр. Уонна буоллаҕына бу дьону кытары биирдилээн төрөппүтү, учууталы кытары, оскуолалары кытары эмиэ үлэлиир кыһалҕа үөскүүр. Онон ити ол иһин ити үрдээх уустук. Онон буоллаҕына бу кэлбит бу биэс хас сыл те хаҕаламнаҕа дии процесс эттиэ хаҕаланна. Онон буоллаҕына бу сылларга бу биэс хас сылга үрдээх элбэх быһаарыллар. Биһи тыллаах хаалабыт туһуохтуу диэн. Той таханы буоллаҕына өскөтүн биһиги биэс сыл быһыт тугу да гыммак олордубут даҕаны тыл кэхтэр суолугар киирэр. Ол көстөр дии. Оннук көстөр. Олус түргэнник уларыйар. Да, да. Сөп. Саха омук сүмэтэ, сүргэтэ тыа сиригэр бар диэн бары билэбит оттон. Биһи тыа сирэ бар буолан оттон төрүт үгэспит, сүөһү иитиитэ ген барыта оннунан иһин турдаҕа диэн. Тыа сиригэр олох таһыма үрдээн куоратымсыйыы буолан бардаҕына тыа сирэ хайдах буолуой уонна тыа сирин хайдах биһиги сайыннарыахтаахпытый хайа өттүнэн? Ото хөп ити эн ити этэргэр туох бэйэҥ бэйэҕэр хайдаар утара курдук этэҕин. Холобура хайдахтаах диигин эбэтэр куоратымсыйдаах хайдах буолар диигин хөп. Кэмин итинни буоллаана бэйэм хайда өйдүүбүн этим. Бастакытынан буоллаана бу Дьокуускай куорат куорат наһаа улаатта. Хөп. 305 тыһыынчаттан таххар буолла. Урут буоллаҕына бу Айсен Сергеевич этэн да турар аахпытым бу Дьокуускай куорат 305-тэн тахса уһуктаах нэһилиэнньэтэ диэн. Ити этии сөптөөх. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу ирбэт тоҥҥо куорат хайдах туруохтааҕа, хайдах хайдыахтааҕа сүрдээх улахан уустук боппуруос. Онон буоллаҕына холобура манна киһитин ахсаана нэһилиэнньэтэ муҥурданыахтааҕа буолуо диэн өйдүөххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына атын эмиэ кииннэр үөскүөхтээхтэр куораттыы диэн ити толкуйдуубун сөп. Ол аата били Дьокуускайтан өссө сорох тэрилтэлэр иҥин көһүөхтэрин иҥин наада буолуо диэн өйдүөххэ наада сөп. Итиннэ буоллаҕына мин саныахпар ол хайа да бэйэлээх биир муударай киһи төбөтө итини быһаарбат. Итиннэ эмиэ норуот үлэлиэхтээх. Норуот общество өйө-санаата үлэлиэхтээх. Хайдах итини ситиһэбитий диэн. Ити буоллаҕына аны иккис боппуруоһу кытары ситимнэһэр. Бу тыа сирин кытары. Тыа сирин. Ото тыаттан кэлэр буоллахтар. Хэп ити биир курдук уонна буллаана туохтан Россияттан кэлэллэр. Эбэтэр олохтон граница таһыттан кэлэллэр. Дьокуускайга уонна онон били нэһилиэнньэтэ хаҥыы турар. Онтон тыа сирин этэр буоллахха, тыа сиригэр тыа сирэ хайаан да хайдыахтаах. Чохолобура ол биһиги туох фикси диэбит буолуохтаах. Биһиги хахалар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына туох куорат хайдах баара хайдар. Хим бир хайдар кини оннук кини хайдыы режимигэр да киирбит уже туох буоллаҕа ди субъект. Онтон булана тыа оннук буолбатах. Тыа иһигэр оннук буолбатах. Манна биһиги үрдээл улахан өй-санаа өттүнэн, бу дууһа кут-сүр өттүнэн духовнай күүстээх үлэ барыахтаах. Биһи тыабыт сирин хайдах айыннарабытый диэн. Отой мин отой боростуой баайтык көрөбүн хэп диэ. Холобура ыччаты кытта үлэлиибин хэп. Ол ыччаты кытары үлэлиирбэр ити тобул диэн тугу ыччат түмсүүтүн 1992 сыллаахха тэрийбитим хэп. Вот. Ол баарын тухары хэп диэ. Күн бүгүнүгэр диэри туохха манна бу түмэн тобул кэлин түмэн диэн ааттаммыта ити тобул. Ол тобулга түмэҥҥэ буоллаҕына кэлэр ыччаттар нэһилиэк ыччаттара кэлэллэр. Баһыйар үксэ кинилэр буолаллар. Биллэн турар, туох биир эмэ улуус киинин оҕото, биир эмэ куорат оҕото баар буолар. Сөп? Куорат оҕото отой дэҥҥэ баар буолар. Сөп? Биирдэ эмэтэ. Вот. Инньэ гынан тоҕо дугуйда? Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына бу бу туохха түмсүүгэ кэлэр оҕолор буоллаҕына кинилэр ыччаттар, кинилэр республика баар, норуот баар, биһиги сахаларбыт, биһи тыллаах буолуохтаахпыт, итэҕэллээх буолуохтаахпыт диэн өйдөбүллээх оҕолор кэлэллэр. Уонна буоллаҕына Маарын үчүгэйдик баҕар тоһоҕолоон эппэтэҕим буолуо ити 2003 сыллаахха биһиги холобура республиканы республика күнүгэр хаамыыны тэрийэрбитигэр кинилэр сүрүн күүс буолбуттара. Уонна уопсайынан тугу АЛРОСАны туруулаһыыга ГИФОну, ити ИГЭни кытары ГИФО диэн баар этэ, билин дьоннор умнаан эбистилэр. ГИФОну хуох гыныыга, онно барытыгар кинилэр күүскүлэлэспиттэр. Кинилэр холобура киллэрбит кылааттарын оттон быһа холоон биһөн бырыһын диэн этиэххэ сөп ыччаттар кэннэрин. Ол дьиҥинэн үрдээх улахан кылаат буоллаҕа Этти. Вот. Ону ити этэрбит курдук ити нэһилиэк оҕолоро оҥорбуттара. Оччоҕо буоллаҕына биһи билигин буоллаҕына ол оччотооҕуга 105 оҕолоох оскуола хэптиэ билигин 5 оҕолоох буолан турар. Оннук э. Оннук аҕыйаан-аҕыйаан иһэр, инньэ гынан буоллаҕына ити сүтэн оһон иһэр. Ол иһин этэбин, ыйытабын. Сүтэн оһон иһэр. Ол иһин дьэ ити биһиги сүрүн идиэйэбит, фикс идиэйэбит буолуохтаах, биһиги тыа иһин хайдах чөллөй тутан хаалабыт диэн. Вот ити Мин бэйэм нэһилиэгим, дойдум холобурунан ылан көрдөхпүнэ, Ханнык нэһилиэги? Тойбохой. Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгэ. Тойбохой улахан нэһилиэк? Улахан нэһилиэк. Ол гынан баран балыыһа сарбылынна. Оны детдом сабыллыбыта. Детдом сабылынна. Элбэх киһи үлэтэ суох хаалла. Вот, вот. Дьэ, ол дьон бары биллэн турар улууска көһө сатыахтара, куоракка көһө сатыахтара. Ханна барыахтарай? Оттон туох өттүнэн ылан көрдөххө, билим нэһилиэги толору хааччыйыы өттүнэн көрдөххө иһин үлэ барар. Суол-иис ну, федеральнай туохха суолга турар буолан суола оҥоһуллар. Ити нэһилиэк уота-күөһэ, уута-хаара дьэ иһин онно үлэ барар. Сөп. Онтон үлэ миэстэтин холобура арыйыыга, ыччаты нэһилиэккэ олохсутууга диэн холобура үлэ барбат курдук. Аха. Отон ити холобура эттэххэ судургуннук үлэлэтиэххэ диэн. Аха, ити бэйэтин Интернет киирбитэ, түргэн интернет. Сөп, мин маннык дии Түргэн интернет киирдэ, киирдэ даҕаны дьэ тыа сирин олоҕо тубуста, сайынна диэн толкуй баар. Уох буолбатах. Оннук буолбатах буоллаа дии. Уох буоллаа дии. Отон ол иһин туора биир фактор үөскүүр. Холобура ол нэһилиэктэн интернет киирбит сириттэн олор ороҥҥун эн ханна баҕарар үлэлиэххин сөп. Тугар үлэлиэххэ сөп дии. Үлэлиэххин сөп, холобура ону хатыы буоллахпытын. Ол өттүн сайыннарыахха Дьэ мин итиннэ этерим диэн маннык ити боппуруоһуҥ наһаа үчүгэй. Ити этэрим курдук эмиэ итини туох ханнык даҕаны Ил Дархан эптиэ, ханнык да правительство Ил Түмэн, мин Ил Түмэҥҥэ киирэ сылдьыбытым, ити вопростары быһаарбат кыайан. Хөп? Оннук кини кыаҕа суох. Холобура, кинилэр бу күннээҕини туохтуу сылдьар, бэрийэ сылдьар дьоннор. Хөп? Ити принципиальнай быһаарыытын эптиэ, холобура, нучалайтыха решениетын эптиэ, маннык толкуйун бу общество бэйэтэ оҥорор кыахтаах. Ол иһин буоллаҕына, дьэ мин ити этэр этиим диэн улуустарга, нэһилиэктэргэ сүбэлэр үөскүөхтээхтэр. Ол сүбэлэр буоллаҕына, ол баһылыктар били бэйэлэрин былаастарыгар туохтарга поддержкалатаары тэрийэр, чэ бэйэлэригэр сүбэлэтээри амалатаары оҥорор сүбэлэрэ буолбатах. Баһылык оннук сүбэни оҥороро сөп, ол сыыһа диэбэппин. Кини бэйэтин үлэтигэр көмөлөһүннэрэр. Сөп, ол гынан баран бу үөскээбит сүбэ бу эрэ баһылык үйэтигэр үйэлээх буоллаҕа ити. Сөп, атын баһылык кэлиэ атын сүбэни оҥоруо. Ол иһин буоллаҕына бу аллараттан норуот бэйэтэ оҥоруохтаах. Бэйэтэ маннык таһаарыахтаах. Уонна итинник суох буолбатах. Чэ холобура ити бу Амма Алдан ойуурун кэрдиигэ күүскэ туруммут Амма сүбэтэ буолар. Аммаҕа 16 сыллаахха мин ити аан бастаан түһүбэлэри тэрийэххэ диэн этиини киллэрэн мин ол 16 сыллаахха тоҕус улууска сылдьыбытым. Ону буоллаҕына Аммаҕа үрдээх күүстээхтик ити мунньах буолан ааспыта. Ол кэнниттэн буоллаҕына сүбэ туга торума үөскээбитэ. Онно ол сүбэ баар буолан, үлэлии турар буолан, аны конгресска үчүгэйдик активнайдык кыттыбыта. Онтон ити Амма проблемата үөскээтин кытары кинилэр эмиэ күүскэ үлэлээннэр ити боппуруос билигин тохтоон турарыгар улахан оруол быһаарылаах оруоллаахтар диэххэ сөп. Вот. Ити кирдик онон ити итинник сүбэлэр үөскүөхтээхтэр. Уонна буоллаҕына ити биһиги ити ааттыыр проблемаларын тыа иһигэр үлэни таһаарыы проблематын быһааран иһэр кыахтаахтар. Онтон туран буоллаҕына этиилэр үөскээн киирэн бардахтарына дьэ ол ону былаас эпти өйөөн хамсатыахтаах Ил Түмэн онно сөптөөх законодательнай актары ылыныахтаах эпти ол итиэни общество бэйэтэ эми Ил Түмэҥҥэ этэр кыахтаах буоллаа дии бу маннык хокуоннан наадалар маннык хокуоннан наадалар диэн вот ити итинник үлэ барыахтаах ол иһин дьэ биһигити билигин хаамай сүрүн боппуруос бу биһиги өй-санаа өттүнэн сайдарбыт уонна түмсэрбит наада диэн ити этэбит өй-санаа өттүнэн. Ол аата үлэ аллараттан да. үөһэ тахсыахтаах. Ото холобура эн тугу эн ийэ тыла кэскилэ хабааргын ди. Баарбын. Ким да тэрийбэтэҕэ, министерство да тэрийбэтэҕэ, дьоннор бэйэлэрэ эһиги бэйэҕитин билбэт дьоннор бу бу хахабыт тыла бу мураарыкынна диэҥҥэ түпсэн үлэлии сылдьаат. Ол оннук барыахтаах. Оннук баран иһиэхтээх. Онтон буоллаҕына Конгресс эмиэ оннук үөскээбитэ. Онтон дьэ бу экологтар түмсүүлэрэ ити чопчу атын ити эппэккэ олоробун сөп. Экологтар түмсүүлэрин тэрийбиттэр ди. Ол Бүлүүттэн хаҕалаан эмиэ дьэ урукку даҕаны экологтар кэлбиттэрэ, эптиэ олох хаҥа дьоннор тиийэн кэлбиттэрэ. Уонна билигин ити мин санаабар билигин хаамай дьэ тун күүстээх хамсааһын ити диибин. Конечно, били нуучалыы эттэххэ боюсь сглазить, итинник этэҥҥэ хайдан баран иһэрэ баҕарабын, өссө күүһүрэригэр бар. Ити аллараттан холобура үөскүүр сүбэлэри былаас эмиэ сөбүлээмиэн сөп. Тойдахы буоллаҕына бу түмсүү былааска худайар диэн өйдөбүл үөскүөн сөп буоллаа дии. Ол нэһилиэк таһымыгар даҕаны холобура нэһилиэк баһылыга бу дьонно дьэ бу туора туохтаан эрэллэр диэхтэрин сөп. Онтон улуус таһымыгар эмиэ сөбүлээмиэхтэрин сөп холобура улуус сүбэтэ үөскүүрүн иҥин диэн. Ол иһин буоллаҕына сүбэлэр туох буолуохтаахтар бастакытынан оппозиционнай буолуохтаахтар. Оннук кыһалҕа суох. Оппозиционнай күүстэр бэйэлэрэ бааллар, онно үлэлиэхтэрэ. Сүбэ өй-санаа оҥорор тэрилтэ буоллаҕа дии. Сөп. Онон буоллаҕына кини оппозиционнай буолуох, бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына быыбарга кини кыттыһыахтаах. Ото биирдиилээн дьоннор кытталлар буоллаҕа. Бэйэлэрин ааны туруохтарын сөп. Ол гынан баран буоллаҕына кинилэр ханнык да партияны, ханнык да личноһы өйүөхтаахтар. Ол ким эрэ өйөөбүттэрэ эбитэ буоллар, ол өйөөтөхтөрүнэ быыбар кэнниттэн ыһыллар буоллахтара. Онтон туран буоллаҕына улуус эбэтэр ол нэһилиэк сүбэтэ бу сылтан сыл кыаллар буоллаҕа уонунан сылларга Кыаллар буоллаҕына сүүһүнэн сылларга үлэлиир общественный институт кубулуйуохтаах. Аны ити фантазия буолбатах. Нейтральный буолуохтаах. Да, итиннэ нейтральный буолуохтаах, өйү-санааны түмүөхтээх. Хепти. Вот. Холобура, бааспы быыбарга эн ким эрэ өйөөбүтүн буолуо дии, мин ким эрэ өйөөбүтүн буолуо дии, баар атын дьон буолуохтара дии. Ол ама тобу кэпсэтэ олоробут Кэпсэтэ дии. олоробут. Ол курдук буолла. Оннук буолуохтаах буолла дии. Ол онтон сылтаан атааннаһыы игин буолуохтаах дии, дьиҥэр. Да, да. Дьэ, эһиилги 2022 сыллааҕы ырабытын оҥостуохха кыратык. Дьэ, үбүлүөйдээх сылбытын хайдах бэлэмнэнэн көрсүөхтээхпитий? Бэлэмнэнии хайдах барыахтааҕый? Оттон бэлэмнэнии дьиҥинэн хаҕаламмыта ырааппыт буолуохтаах буоллаҕа дии. Өссө ити 5 сыл ынараа өттүгэр өссө ол инниттэн маҥнайгы президент Михаил Ефимович Николаев ити мунньахтары ыыппыта. Өссө оччотооҕуга сорох дьоннор бу Михаил Ефимович тоҕо наһаа эрдэ хаҕалаата диэх курдук саныыллар этэ. Сөп. Онон ол инньэ гыммыта оттон биллэн турар хаамай сөп. Инньэ гынан иһин өйдүөх дьон өйдөөн ити үлэни ыыта сылдьаллар, үлэлии сылдьаллар. Сөп. Билим ыла биир эрэ сыл хаалла. Дьэ мин бастакытынан холобура Ил Түмэни 70 ахсааннаах көрсүөхтээхпит диибин. Бииринэн. Итиннэн кылгастык этиэҥ дуу? Ил Түмэн дьокутаатын ахсаанын туһунан. Этем туох биһиги бу Ил Түмэн 70 диэн хамсааһын тэрийдибит. Ол хамсааһыммыт туох отон хаһан тэрилиннэ диэххэ сөбүй? Аан маҥнай Ил Түмэн депутаттара кулун тутар төрдүс күнүгэр бу Еремеев комитетыгар буолбут мунньахха онно эппиттэрэ. Онно эппиттэрэ туох бэйэлэрин проектарын туһунан кэпсээбиттэрэ. Ол проекка буоллаҕына өскөтүн аан маҥнай 35 былаанынан сылдьыбыт буоллаҕына биһиги 48 гынныбыт диэн. Аха, сөп. 48 гынныбыт диэн. Уонна оттон ол эппиттэрэ тугу итинтэн төһөтө хамнастаах үлэһит буолар диэн, төһөтө хамнаһа уох буолуон сөбүй диэн, онно буоллаҕына төһө киһи биир мандааттаах буолар диэн, ол биллэр. Төһө киһи буоллаҕына партийнай испиэһинэн барар диэн. Хөп. Онтон дьэ ити итини истэн истэн баран бит биһи ол кэнниттэн дьити Ил Түмэн хэттэгин диэн хамсааһын хаалаатахпыт диэн. Вот ити отон улуустарга сырыттыбыт. Аммаҕа сырыттыбыт, Мэҥэҕэ сырыттыбыт, Чурапчыга, Горнай улууһугар сырыттыбыт. Дьоннору отон биһиги хаста били тугу оҥордохпут дии. Туох делегация диэх сөп. Уонна буолла баран били дьону кытары кэпсэттилэр. Аны туран хаста улуус бэйэлэрин депутаттарыгар маннык туһаайыы сурук ылыннылар. Мэҥэ Хаҥалас туһаайыы сурук Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, уонна атыттар суруйа сылдьар урактара баар. Бу билигин. Онтон аны туох уопсай туох или баттааһын хомуйуу ити бара турар. Хаҕаланан эрэр. Ханна баттыахпытын сөбүй? Мин баттыы иликтэн холобура. Хөп итини буллаҕына туох итини ити үлэ билигин өссө күүскэ маннык тохтоник хаҕалана илик. Ону ол ото хаҕаланыаҕа. Оннук биле или баттааһыны хомуйар точкалар баар буолуохтара. Баар буолуохтара улуустарга, куоракка. Вот ол гынан баран буоллаҕына кэпсэтии кэнниттэн биллэн турар дьон өйдүүллэр. Уонна буоллаҕына маннык дьоҥҥо быһаарар үлэ наадалаах эбит диэн өйдүүллэр. Дьиҥинэн буоллаҕына быһаарытыттан маннык судургу соҕус. Бастакытынан билигин аан дойду оттон үгүс өттө демократическай хайдыылаах дойдулар бүтүннүү да диэххэ сөп былаас былааһы үс салаалаан ол салааларын тус бэйэ-бэйэлэриттэн тутулуга оҥоро сатыыллар. Ол аата итэриилээх былаас, исполнительнай былаас. Онтон туох суут былааһа, ол аата буоллаҕына чэ судебнай диэххэ сөп, законодательнай сокуон оҥорор былаас диэххэ сөп. Так, онно туран буоллаҕына туох представителлээх былаас. Ол аата дьэ парламеннар, депутаттар диэн. Бу Үс салаа хайаан да баар буолуохтаах. Өскөтүн биһи бу биир халаабытын, ол бэрэстэбиитэллээхпитин, ол аата парламеммытын биһи буолла хахалыы Ил Түмэн диибит, онтуйбутун мөлтөттөхпүтүнэ биһиги ханна даҕаны барар кыахпыт суох буолар. Биһиги субъект быһыытынан сүтэбит. Биһи республика буолан бүтэбит. Ол аата биһигини Магадаҥҥа холбуохха наада буолар. Онтон туран буоллаҕына, эн төһөннөн киһитин ахсаанын аҕыйатан иһэҕин даҕаны, оччоннон дьэ тугу итиһэҕиний диэ. Холобура, билигин ити этэбит туох диэн бу ситэриилээх былаас, ол аата исполнительнай былаас, атын былаастары хам баттаата диэн. Барыларын хонтуруоллуур диэн. Сөп. Инньэ гынан биһиги ахсаанын аҕыйаттыбыт, депутат ахсаанын аҕыйаттыбыт даҕаны бу ситэриилээх былаас бу биһиги Ил Түмэммитин хонтуруоллууругар бу талар да кэмҥэ, быыбар да кэмигэр хонтуруоллууллар, хонтуруоллуур кыахтаах буолаллар, онно буоллаҕына үлэлиир да кэмигэр күүскэ хонтуруоллуур кыахтаахтар. Ахсаанын аҕыйаттыҥ даҕаны. Сөп. Аны буоллаҕына, отой боростуойдук көрдөххө, биллэн турар ол аҕыйах төрдүн аҕас киһитээр хэттүөн киһи үлэлиирэ ордук буола буоллаҕа. Оннук буоллаҕа дии. Сөп. Ордук, өскөтүн чэ үчүгэйдик үлэлиир буоллахтарына диэн. Сөп. Онтон булан итиннэ өссө мин биир дьоҥҥо тарҕаммыт өйдөбүлү ылыммаппын этиэхпин баҕарабын. Бу мин Ил Түмэн иһигэр сылдьыбытым, үлэлээбитим. Онон билэбин, Ил Түмэн отой үлэлээбэт диэн буолбатах. Ил Түмэн эмиэ син биир элбэҕи оҥорор. Оннук да Оттон буолла биһи билигин дойдубутугар баар былаас кини тугуттан ол туруорбут рецептыттан кини ханна туора барар барар кыаҕа суох. Дьэ ол онно ол били кыыһыран тымтан дьэ бу туохтааһын буолар. Дьэ Ил Түмэн ахсаатын аҕыйаатын аҕыйыыр буолла аҕыйаатын суох буолла суох буоллун диэн. Сөп? Ити букатын сыыһа. Чэ холобура биһи билигин муниципальнай баһылыктарбытын талабыт дии. Итини тохтотуҥ диэн үөһэттэн эрдэ кэлэ сылдьыбыта. Эпти. Мин депутаттыыр кэммэр биһиги итини куоластаан тохтоппуппут. Онно эмиэ туох этэ, тон хин мүччү-хаччы оҕус курдук этэ гынан баран хин лаппа баһыйан хоппуппут эптиэ. Ол онно мин өйдүүбүн холобура биһиги чоҕолобура мин тутулуох депутаппын уонна буоллаана коммунистар справедливайдар тута утараллар этэ. Вот онтон туран буоллаана Единая Россияттан Балапкин эппитэ. Бу маннык хокон ааһа уохтаах дии. Хэпти. Инньэ гынан дьэ хокон ааспатаҕа. Сөп. Вот. Онтон бу Россияҕа букатын аҕыйах субъект хаалла. Оннук гынар. Бу туга атын сиргэ, атын туохтарга субъектарга почти барыларыгар хэпти. Анаан кэбиһэллэр. Аныллар. Анабылынан барар. Онтон биһиги улууспут баһылыгын таларбыт ордук буолбатах да. Оннук буоллаҕа. Вот туохтарбытын нэһилиэктэрбит баһылыктарын таларбыт ордук да. Вот ити баар ити холобура. Аны туран буоллаҕына Ил Түмэн холобур тугу үлэлиирий үлэлээбитэй диэҥҥэ ити АЛРОСА туһунан биһи элбэхтик кэпсэттибит. 2003 сыллаахха Соломов Николай Иванович өҥөтүнэн улахан фундаментальный сокуон ылыллыбыта. Хөп ол сокуон буоллаҕына бу АЛРОСАҕа баар государственнай акциялары Саха Республикатын акцияларын салайыы туһунан диэн сокуон. Биһиги онон биһиги билигин үлэлээн олоробут. Хэпти. Онон ити биһиги туохтаан ол ити бырыһыаннарбытын иһин көмүскээн олоробут. Ол туох Ил Түмэн ситиһиитэ ити 2003 сыллааҕы буоллун эпти. Онтон ити курдук үрдээх драматическай да ситуациялар бааллар этэ. Биир кэмҥэ буоллаҕына туох мин билэ үлэлиир тахпына казактары дружинникты таһаарар туһунан сокуон эмиэ таххаспыта. Киллэрэ сатаабыттара эмиэ үөһэттэн. Ону эмиэ биһи депутаттар тохтоппуппут. Оннук. Оннук этэ. Ол чуолкай. Вот. Аны туран холобура ити Кириллин Николай Дмитриевич сокуон проегын суруйбута. Бу компаниялар, сир баайын хостуур компаниялар туох социальнай эппиэтинэстэрин туһунан диэн. Ити сокуону 4 сылы быһа эриһэн мин отон ылыннарбытым. Биллэн турар, ол сокуон бастакы хуруллубутун курдук буолбатах этэ, ол Кириллин суруйбутун курдук туох били хаамай наадалаах түгэннэрин харбыйталаабыттара. Ол үрдүнэн улахан юрист Ким Кимен бу революционный сокуон диир. Диэбитэ. Тоҕо эттэххинэ кини бэйэтин кэмигэр эмиэ итинник сокуону ыллара сатаабыта ааспатаҕа. Эпти. Уонна билигин даҕаны ити дьэ туох Ил Түмэн ситиһиитин курдук ити кэпсииллэр. Холобура суруйаллар туох Ил Түмэн бэйэтин отчуотугар бу закон об ответственном недропользовании диэн ити сокуону ааттыыллар. Онон холобура итигирдик элбэх буоллаҕа дии. Онон өрөспүүбүлүкэбит тэриллибитэ 100 сылын толору толору ахсааннаах, 70 ахсааннаах көрсүөхпүтүн баҕарабыт бииринэн, иккиһинэн тугу этиэҥ этэй? Тылбыт тылга сыһыаннаах. Оттон иккиһинэн биһиги бу ити этэрим курдук дьон норуот өйө-санаата уһуктара наада. Сөп? Уонна буоллаҕына биһиэхэ билигин ити тыабыт сирэ да буоллун, бу уопсайынан бюджетнай бюджет толоруутун да боппуруостар буоллун, бюджеппит тиийбэт диэн ити буолар дии. Итиннэ сүрдээх улахан үлэ барыахтаах. Да, биһиги депутаттарбытын хамсатыахтаахпыт. Туруорсар үлэ. Да, биһиги депутаттарбытын хамсатыахтаахпыт. Ол туруорсар үлэни биһиги общественность оҥоруохтаахпыт. Биһиги итигирдик үлэлии үөрэнэрбит наада. Биһиги маннык холобура майгыттан босхолоно сатыахтаахпыт. Дьэ кинилэр бу хитэрилээх былаас буолбуттар үлэлээтиннэр, тоҕо үлэлээбэттэри да кэдьи үлэлиэхтээхтэр. Мин ону үлэлээбэтиннэр диэбэппин. Онтон буоллаҕына бу дьэ бу Ил Түмэнэ талыллыбыттара үлэлээтиннэр. Ону мин этэбин ити турар хадаачалар объемнарын наһаа улахан. Мин ону сыаналыыр кыахтаахпын. Били нучулай тахамогу оценивать эпти. Сүрдээх уустуктар итиннэ ол 70 депутат буолбатах сүүһүнэн киһи үлэтэ интеллектуальнай үлэтэ. Интеллектуальнай үлэ. Да, интеллектуальнай даҕаны диэххэ өй-санаа уонна духовнай даҕаны үлэ ирдэнэр. Дьонтон көмө ирдэнэр. Да, ну биһи оннук үлэлии үөрэниэхтээхпит. Бары. Былааһы кытта үлэлии үөрэниэхтээхпит, туруорса үөрэниэхтээхпит, түмсэ үөрэниэхтээхпит. Да, оннук. Тон ол оннук те хүрбэ икки сыл оннук көрсүөххэйиҥ диэн. Оннуттан самое главное биһиги бу республикабыт сүрүн балаһыанньаларын биири даҕаны мүччү тутумуохпутун наада. Ол баар. Уонна өссө күүскэ хайыннарарды барыахтаахпыт. Билигин бу биһиэхэ бу биһи да республикабытыгар атын да республикаларга хаамай уустук кэм кэллэ. Ол онтуйбут ровно итидэ 100 сылга тоҕооһон кэлбитэ дьикти. Сөп. Чэ, Уйбаан Уйбааныс буоларын курдук түбүктээх үлэҕиттэн дьон туһа диэн быыс булан кэлэн кэпсэппиккэр улахан махтал. Эһиил баччаларга үгүс үлэни үмүрүтэн дьэ үөрэ-көтө кэпсэтэ олоруохпут диэн эрэнэбин. Үлэбит түмүгүн көрүөхпүт диэн. Ото мин түмүккэ Мария этиэхпин баҕарабын бу бу биэрии хайдан иһэр үрдээн баҕарабын. Бу маннык бу дьоҥҥо тиийэр канал үөскүүрэ аҕалыы тылынан тиийэрэ үрдээн наадалаах эпти. Вот онон эн дьэ бу миигин бүгүн ыҥыраҥҥын кэпсэппиккэр уонна бар дьоҥҥо тахсарбар кыах биэрбиккэр махтал. Күндү көрөөччүлэр, киһи бу орто дойдуга, бу сиргэ олоҕу тупсара кэлэр. Онон хас биирдии бэйэбит дойдубут сайдыытыгар уонна омукпут кэскилигэр туһалааҕы оҥоруоҕуҥ диэн ыҥырабын. Сахабыт сирин дьоллоох инникитин бары бииргэ уһансыаҕыҥ. Көрсүөххэ диэри.